Warlene n'eo ket evit ar bloaz tremen, ar bloaz a-raok. A-raok an noz Nedeleg me oa aet d'ober komisionoù peogwir hon deus Plounevez a oan aet da Blouared. Bremañ e Plounevez peogwir n'eus koñvers ebet ken a vez ret mont da Blouared pe da Werliskin pe da Blistin ha oan aet da Blouared. Ha pa oan erru Barzh en ploaz gaet ma oto, n'on gavet an oto all tamm ma huchan eno ur c'hatrell. Ha me 'ra plijadur din gwell ur c'hatrell peogwir kentañ oto 'mañ bet a oa ur c'hatrell, un okazion. Ha pa welan ur c'hatrell bremañ, ka n'eus ket kalz ken, 'ra plijadur din sell diouti. Ha homañ 'oa un vrav, homañ luhe Gwell e vije bet nevez. Koulskoude n'eo ket nevez kammad ouzhpenn 30 vloaz zo 'vez ket graet ken. Setu oa ket nevez. Mevel nevez, diavaez diavaez. Se me komañs sellet deus an oto. Ha me 'wel ur plac'h kozh, ya, kozh on bet me kwa, e tont e-maez gant he sakoch. Ha pa oa deuet e-maez deus an oto, Hi komañs skeiñ war he fenn, ya, gant kaled mat, non, klav, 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 klav. Hola, homañ, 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 zo stumm a fall amañ. Patazin, he fenn amañ. Ha ken ken gouda, hi e komañs skeiñ war he bruched, war he sez, ma kerz. Lav, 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 lav. Ha ken ken gouda, hi komañs skeiñ war-draoñ he c'hof, memes tra mod, flak ha flak ha flak. O holla, holla, holla. Ha ken ken gouda, hi e plegas tamm bihan hag e komañs skeiñ war he feuskenn o deus dreñ. Vlav, vlav, vlav. Holla, homañ zo troet e spered. Homañ zo sortiet deus ospital Bear ma had ospital Rezon. N'eo ket posupl. Setu-hi goude mont treskat er c'hoñvers eno pa oa aet toull an nor. Bremañ an nor zo digor o-un kwa digor div eo frank ha hi poz e sakoch dezhi hag e komzas dezhi skeiñ war he fenn gwashañ ma c'halle skeiñ war he bruched dezhi gwashañ ma c'halle ha skeiñ dezhi war-dro he c'hof memes tra mod. Daon, daon. Ha ken-ken hi e tistreiñ hag e komz skeiñ war he feuskenn o neuze. Ha homañ zo stourm mat e spered, met n'an ket da leuskel amañ d'an trel amañ, me a da gojiel dionti 'mañ. Met penaos plac'h, ma zan laka ma ganeoc'h. O geo ha me, me ha mat ha me. Ha bon, gwell emañ e skeiñ war hor penn neuze, e skeiñ war hor bruched, e skeiñ war hor kof. Hag e skeiñ war ar feurstennoù. Ya, ma den kaezh. Me, an toull a bloavezhioù zo, a zo 'n gavet ankouaus. A-boan. Hag a vont d'ober taolioù komision war-lerc'h. Hag em eus en un tamm pastepenn hag a skoañ ma fenn du-se da derc'hel soñj. Ha em eus ivez div teir laezh hag a skoañ war ma bruched du-se da derc'hel soñj. Em am eus ivez ur saladenn vrudet hag a skoañ war-dro ma c'hof da derc'hel soñj. Em eus ivez ur voutailh a gas hag a skoañ war ma feuskenn o vije da derc'hel soñj. Trugarez deoc'h.